Croeso. Enw fi ydy Dr Siôn Jones a dwi'n ddarlithydd yn Ysgol Gwyddorau Cymdeithasol Prifysgol Caerdydd. Ac heddiw yma dwi am drafod ymchwil fi ac hefyd ymchwil Dr Charlotte Brookfield sydd hefyd yn Ysgol Gwyddorau Cymdeithasol Prifysgol Caerdydd. A mae'n ymchwil ni i fewn yn y Gwyddorau Cymdeithasol. A nath Charlotte Brookfield a finna, nathon ni cynnal ein ymchwil ni fel rhan o'n PhDs, felly dyna pan da ni'n dau'n doctor rwan. Mwyn bod yn doctor, roedd i ni sgwennu'n PhD, so ddim fi dros 80,000 eiriau, a wedyn oedd ni'n gorfod sefyll arholiad mwyn amddiffyn ein PhD, a wedyn eisiau ddod yn Dr John Jones a Charlotte ddod yn Dr Charlotte Brookfield. So, just yn mwyn egluro, so nath y ddau ni wneud cwrs gradd, a wedyn nathon ni fynd ymlaen wedyn wneud cwrs meistr, a wedyn wneud PhD. A mae'n bosib, gath yn PhD ni ei ariannu gan, mae'n bosib i chi wneud PhD a cael eich talu hefyd i wneud PhD. Felly, jyst trosolwg o'r cyflwyniad heddiw yma. Felly, fel o'n i'n deud, dwi am trafod ymchwil Charlotte, Dr Charlotte Brookfield yn ymchwil i. A mae'n ymchwil y ddau ohonyn ni i fewn o fewn maes addysg. A nath y ddau ni defnyddio dulliau gwahanol. Felly mae ymchwil Charlotte Brookfield yn fwy meintiol. Felly nath i gasglu data rifol, so rifa. Ac felly dyna ydy data meintiol, quantitative data yn Saesneg. A felly, efo data meintiol, da ni'n gallu edrych ar os mae yna berthynas rhwng newidynau neu variables gwahanol. Oedd yn ymchwil i'n fwy ansoddol, felly data ansoddol, mae'n teddu fod yn unig efo geiriau, neu mae'n gallu fod hefyd yn gweledol hefyd, falle fideo neu lluniau pobl wedi tynnu. Fel arfer efo data ansoddol, qualitative data, mae'n teddu fod disgrifiadau, safbwyntio pobl, neu ar gyfer yn ymchwil i, dyheadau pobl ifanc, felly be oedd pobl ifanc eisiau gwneud yn y dyfodol. Er bod ni'n edrych ar materion yn ymwneud ag addysg, ac hefyd bod ni'n edrych ar ac yn tynnu ar damcaniaethau addysgadol, educational theories. Rydyn ni wedi defnyddio dulliau gwahanol mwyn ymchwilio pynciau eitha tebyg. A felly gobeithio o'r cyflwyniad yma, bydd o'n rhoi blas i chi ar dulliau gwahanol gallwch chi ddefnyddio mwyn deall ein bydd cymdeithasol sydd yn gwmpas ni. Oce, felly nawn ni ddechrau efo ymchwil Charlotte Brookfield. Felly, beth gan Charlotte ddiddordeb oedd edrych ar y math o ddulliau, methods, research methods, dulliau ymchwil, oedd ymchwilwyr gwahanol yn y Gwyddorau Cymdeithasol yn defnyddio. Ac be mae'r lluniau yma ar y sleid yn danos ydy be oedd y dulliau oedd ymchwilwyr mewn cymdeithaseg sociology ym Mhrydain yn defnyddio. Mae Charlotte yn ei ymchwil hi wedi edrych ar ymchwilwyr y gwahanol gwledydd fel Seland Newydd a'r Iseldiroedd. Ond hefyd mae wedi edrych ar disgyblaethau eraill yn ymwneud â'r Gwyddorau Cymdeithasol, so other disciplines related to the social sciences. Ond ar gyfer y lluniau yma, da ni mond yn canolbwyntio ar ymchwilwyr oedd yn astudio, oedd yn maes cymdeithaseg, sociology, yn mhrifysgolion ym Mhrydain. Felly, be nath i oedd nath i roi holiaduron ar-lein, gyrru holiaduron neu anfon holiaduron ar-lein i adrannau cymdeithaseg ar draws brifysgolion yn Mhrydain. Ac be oedd gen i ddordeb oedd edrych ar pa ddulliau oedd nhw'n defnyddio. Ond os edrychwch chi ar y llun ar y chwith, mae'r llun yma'n danos os oedd yr ymchwilwyr yn gweld yn defnyddio dulliau meintiol, dulliau ansoddol, neu dulliau cymysg, so cymysgedd o dulliau ansoddol a meintiol. Be welwn ni ydy, os ydych chi'n edrych ar y pobl mewn melyn yn y top, nhw oedd rei oedd yn dweud bod nhw'n defnyddio dulliau meintiol, a mae hynna tua ryw 10% o'r cyfranogwyr, o'r participants, o'r bobl nath gymryd dan yn y holiadur. A mae yna 40% o bobl nath ymataf i'r holiadur yma, felly 10% o'r 40% yn dweud bod nhw'n defnyddio dulliau meintiol.
quantitative methods. Wedyn yna wedyn 60% wedyn o y bobl nath ymatab i'r holiaduron yn defnyddio dulliau ansoddol, a wedyn 30% wedyn yn defnyddio dulliau cymysg, felly cymysgedd o ddulliau ansoddol a meintiol. Felly, os da ni'n cyfuno'r rei oedd wedi dweud bod nhw'n defnyddio dulliau cymysg, felly dulliau meintiol ac ansoddol, ag y rei sydd yn defnyddio dulliau meintiol yn unig, be da ni weld ydy bod y canran yma'n llai i gymaru ar rei sydd just yn defnyddio dulliau meintiol. Os da ni'n disgwyl iddo fo fod yn hanner-hanner, sa chi'n disgwyl bysa hanner o'r ymchwilwyr yn defnyddio dulliau ansoddol a hanner o'r ymchwilwyr yn defnyddio dulliau meintiol. A wedyn yr ail llun, so'r llun ar y dde, mae'r llun yma'n dangos y math o ddulliau oedd y cyfranogwyr yn defnyddio. So mae'r dulliau sydd yn ymddangos mewn ffontiau mawr fel semi-structured interviews yn Gymraeg, cyflwyniadau lle strwythuriedig. Y fwyaf mae'r ffont, hynna oedd y dulliau oedd y cyfranogwyr yn defnyddio'r fwyaf. Wedyn mae dulliau sydd mewn ffontiau bach, hynna oedd y rei oedd ymchwilwyr yn dweud bod nhw'n defnyddio'r lleiaf. So er enghraifft, os o'n i'n sbio ar longitudinal quantitative method, felly dulliau meintiol hydredol, felly edrych ar ystadegau dros gyfnod o amser ydy longitudinal. Ac felly, mae'n glir felly y dulliau ansoddol fel cyfleoedau lle strwythuriedig, neu ethnography, neu arsylwadau cyfranogwyr, so participant observation. Dyma'r math o ddulliau ansoddol oedd y dulliau oedd ymchwilwyr yn dweud bod nhw'n defnyddio fwy aml. I gymharu â, os edrychwn ni ar, mae dulliau meintiol, mae'r ffont yn llai sy'n fel longitudinal quantitative methods, felly dulliau hydredol meintiol. Felly, be mae hwn yn danos ydy bod ymchwilwyr yn fwy debygol o ddefnyddio dulliau ansoddol o'i gymaru â dulliau meintiol. Felly, pam bod hyn yn bwys? Pam dylwn ni boeni am hyn? Wel, mae'n bwysig oherwydd mwyn i ni dal sylw pobl gwahanol fel llunwyr policy makers, pobl sydd yn creu polisi sydd yn effeithio ar ein bywydau ni. Mae yna ni sydd yn gweithio yn y Gwyddorau Cymdeithasol, defnyddio gwahanol math o ddulliau. Os oes gennym ni ddim data meintiol, rifa, weithio mae'n anodd dal sylw llunwyr polisi i greu newid cymdeithasol. Felly, yn teddi weithiau, mwyn dal sylw llunwyr polisi, weithio mae o'n ffordd dda wneud hynny i defnyddio ystadegau, trwy dweud, mae 80% o bobl yn hyn. Mae'n anoddach efo dulliau meintiol oherwydd bod o'n tueddu fod yn dyfyniadau o gyfweliadau sy'n tueddu fod yn hirach. Lle fel ystadegau, ydych chi'n dal sylw llunwyr polisi yn sydd. Hefyd, wrth beidio defnyddio dulliau meintiol, mae'n gwneud i'n anodd i rai sy'n gweithio yn y Gwyddorau Cymdeithasol cydweithio gyda pobl o ddisgyblaethau eraill fel daearyddiaeth neu economegwyr, so geographers and economists, sorry, beth ydy'r gair yna. Felly, mewn ffordd, dyn ni ddim siarad yr un iaith, we don't speak the same language, oherwydd dyn ni ddim yn defnyddio'r un technegau. Hefyd, mae'n atal i ni rhag cydweithio gyda academyddion mewn gwledydd eraill, oherwydd fel nath Charlotte darganfod, nath i ddarganfod bod y dulliau oedd ymchwilwyr ym Mhrydain defnyddio yn wahanol iawn i'r dulliau ymchwilwyr mewn gwledydd eraill fel Seland Newydd a'r Iseldiroedd yn defnyddio. A felly, mae'n atal ni rhag wneud ymchwil cymharol, comparative research, lle dyn ni'n cymaru gwledydd gwahanol. Y beth pwysig a'r pryder fwyaf i Charlotte ydy bod hyn yn gallu arwain at y cwricwlwm rydyn ni'n cynnig i fyfyrwyr brifysgol, arwain iddo fo cael ei gyfynnu. So, felly bod o'n cael ei gilhau, the narrowing of the curriculum. Oherwydd, does gennym ni ddim ymchwilwyr sydd yn hyderus i ddysgu myfyrwyr am y dulliau meintiol. Felly, gallwn ni ddadlau bod hyn yr arwain at myfyrwyr
bod nhw ddim yn ymwybodol o'r pwysigrwydd y dulliau meintiol yma, a hefyd perthnasedd y dulliau meintiol yma, so the relevance of these of quantitative methods to understanding our social world. A mae hyn hefyd, sy'n ni'n gallu dadlau arwain at fyrwyr hefyd, ddim yn gwybod sut i ddefnyddio'r dulliau yma, felly dydyn ni ddim yn hyfforddi'r genedlaeth nesaf i ddefnyddio'r dulliau meintiol. Ac felly mae hwn, mae'r ddyfyniad yma yn mynegi y dadleuon ro'n ni'n trafod yn y sleid cynt mewn ffordd. Felly mae'r ddyfyniad yma o un o cyfranogwyr, un o'r bobl nath ymatab i holiadur Charlotte. Felly yna Charlotte ofyn am safbwyntiau cyfranogwyr hi am gymdeithasol yn Nghymru. Ac bod am fwyaf o'r data na Charlotte gasglu yn tueddu fod yn meintiol, so rifa, so faint o bobl yn defnyddio dulliau meintiol enghraifft, achos bod wedi gofyn cwestiynau caeedig, so pa ddulliau ydych chi'n defnyddio meintiol ansoddol cymysg. Nath Charlotte hefyd gofyn cwestiynau agored, felly gofyn cwestiynau am safbwyntiau pobl tuag at Cymdeithaseg ym Mhrydain, a felly mae wedi casglu hefyd data ansoddol, qualitative data, so safbwyntiau pobl. Felly mae'r dyfyniad yma yn mynegi pan bod ni'n bwysig i ni edrych ar y math o ddulliau mae pobl sy'n gweithio yn y Gwyddorau Cymdeithasol yn defnyddio. Dwi'n ei ddarllen i chi wan. Felly, when I give my judgments on British sociological research, I take into account, one, the poor visibility of this discipline and hence its attractiveness for future potential by students, the poor link that exists between policymakers and sociologists, not systematic but rather sporadic, the poor training on methods and theory, and the reduced chances for interdisciplinary research. Young sociologists are often not able to cooperate with other disciplines which are more likely to attract funding. Mae'r ymchwilio mewn ffordd wedi crynhoi be o'n i'n sôn am cynt. Felly, mae'n bwysig i ni hyfforddi myfyrwyr i ddefnyddio bob math o dulliau er mwyn gwella gwelediad, so visibility Gwyddorau Cymdeithasol, ac hefyd nid o'n ddiniadol yn attractif i myfyrwyr. Mae hefyd angen ni addysgu myfyrwyr i ddefnyddio dulliau meintiol er mwyn cyfrau y berthynas rhwng llynwyr policy makers ac ymchwilwyr yn ymwneud â'r Gwyddorau Cymdeithasol. Felly, mae angen ni ddefnyddio dulliau meintiol er mwyn dal sylw llynwyr polisi er mwyn creu newid cymdeithasol. Mae yna hefyd pobl mewn disgyblaethau eraill efo gwell berthynas gyda llynwyr polisi yn ôl yr cyfranogwr yma. Ac felly, maen nhw'n gallu cael effaith ar polisi, ond felly di'r bobl yma, wahanol i bobl sy'n gweithio yn y Gwyddorau Cymdeithasol, ddim efo'r arbenigedd yn y Gwyddorau Cymdeithasol chwaith, bod nhw efo'r arbenigedd mewn dulliau meintiol. Felly mae'r hyfforddiant mae myfyrwyr yn cael ar hyn o bryd yn gallu lleihau y cyfle i myfyrwyr gweld sy'n mae ymchwil meintiol yn gallu helpu ni ddeall yn byd cymdeithasol a cydweithio gyda disgyblaethau eraill er mwyn ennill arian, so grantiau ymchwil er mwyn cynnal ymchwil. Felly dwi am drafod dwi'n be mae Charlotte yn gwneud nesaf. Felly mae'n rhaid chi gofio nath Charlotte gwneud yr ymchwil PhD cwpl o flynyddoedd yn ôl. Felly be sy'n bwysig i hi ydy edrych ar effaith mae hyn yn cael ar myfyrwyr prifysgol. Ac mae eisiau edrych ar profiadau myfyrwyr o ddefnyddio dulliau meintiol neu ddefnyddio rif. Ac felly, be mae yn gwneud ar hyn o bryd ydy mae'n gwneud dadansoddiad cynnwys, so content analysis. So mae'n edrych ar traethodau hir myfyrwyr. Felly, yn Ysgol Gwyddorau Cymdeithasol, Prifysgol Caerdydd, mae myfyrwyr efo'r opsiwn o gwneud traethawd hir. Felly, be mae'n gwneud ydy maen nhw'n sgwennu traethawd hirach rhyw 8,000 eiriau, a maen nhw hefyd fel rhan o'r traethawd hir yn gwneud prosiect ymchwil i hunan ar rhywbeth mae gen nhw ddiddordeb yn. Felly, ac yn edrych ar broblem ymchwil. Felly, be mae Charlotte eisiau edrych ar ydy y pynciau gwahanol mae myfyrwyr yn gwneud, ond yn bwysicach pa ddulliau maen nhw'n defnyddio. Dyn nhw'n defnyddio dulliau ansoddol neu meintiol. A mae eisiau gweld os mae yna cysylltiadau yn y math o hyfforddiant mae'r myfyrwyr wedi cael yn y flwyddyn gyntaf a'r ail flwyddyn. Dyn nhw wedi cael unrhyw hyfforddiant ar ddulliau meintiol neu ansoddol. Mae eisiau gweld os mae yna gwahaniaeth rhwng gwahaniaeth rhywedd, so gender differences, rhwng bechgyn a merchad, a pynciau ymchwil, a'r math o ddulliau maent yn ddefnyddio. Mae hefyd
Charlotte yn mynd i fod yn cynnal holiaduron ar-lein am myfyrwyr traethawd hir, yn edrych ar sut wnaethon nhw ddewis pa ddulliau i ddefnyddio ar gyfer eu traethawd hir a pa ffactorau wnaeth effeithio ar y dulliau wnaethon nhw benderfynu defnyddio ar gyfer eu traethawd hir. Felly, ydy perfformiad nhw mewn modiwlau yn y flwyddyn cyntaf a'r ail flwyddyn wedi cael effaith? Ydy trafodaethau gyda aelodau staff wedi cael effaith? Neu ydyn nhw wedi gwneud y penderfyniad pa ddulliau i ddefnyddio seledig ar ôl i nhw ddarllen ymchwil blaenorol? Mae'n gobeithio dod â ddarganfyddiadau y ddau astudiaeth yma at ei gilydd ac egluro profiadau myfyrwyr o ddefnyddio riba neu defnyddio ymchwil yn meintiol. Oce, felly na i drafod yn ymchwil i rwan. Felly, yr ymchwil nes i wneud ar gyfer PhD. Felly, be o'n i efo ddiddordeb edrych ar oedd dyddiadau pobl ifanc, felly young people's aspirations ar gyfer y dyfodol. Felly, yn syml, be oedd pobl ifanc eisiau gwneud yn y dyfodol. A be gyda i ddiddordeb oedd edrych ar dyddiadau addysgedol a gyrfaol, so career and educational aspirations. Ag y myfyrwyr nes i, myfyrwyr nath cymryd rhan yn ymchwil i, oedd yn blwyddyn 11, felly hwnna di'r blwyddyn ola o addysg gorfodol yng Nghymru. Felly nes i gweld edrych ar pethau fel, os oedden ni eisiau mynd i chweched dosbarth neu coleg ar ôl blwyddyn 10, neu chwilio am waith, oedden nhw'n meddwl yn y hir dymor mynd i brifysgol neu beidio, pa fath o waith oedd nhw'n eisiau yn y dyfodol. Felly, fel y plentyn yma, oedden eisiau fod yn athro, yn cyfreithiwr, yn doctor. Ac roedd pobl ifanc yn byw yng Nghymoedd De Cymru, a mae Cymoedd De Cymru wedi profi newidiadau economaidd a chymdeithasol dros y degawdau diwethaf. Felly, o'n i eisiau gweld be oedd effaith y newidiadau yma ar ddyheadau y pobl ifanc. Ac felly mae'r ymchwil yma'n ansoddol oherwydd be nes i oedd nes i cynnal cyfweliadau lled strwythuriedig, felly semi-structured interviews, ac felly nes i gasglu data ansoddol, data geiriol, cyfoethog, ac be nes i oedd nes i wneud dadatoddiad thematig, felly unwaith nes i gasglu'r cyfweliadau a tipyn o gyd i fyny trawsgrifio nhw, nes i wedyn darllen drwy'r cyfweliadau tri adnabod themau gwahanol, oedd yn o'r cyfweliadau. A felly, yn y Gwyddorau Cymdeithasol, un o'r dadleuon fwyaf sy'n yn y Gwyddorau Cymdeithasol ydy beth sy'n cael effaith ar dyddiadau dewisiadau safbwyntiau ni. Ydy ein dyddiadau dewisiadau safbwyntiau ni yn cael ei effeithio gan galluedd unigolyn, so individual agency. So ydyn ni fel unigolyn yn gwneud dewisiadau ein hunain, yn creu ein safbwyntiau ein hunan, yn creu dyddiadau ein hunan, siapio ein dyddiadau ein hunan, heb unrhyw ddylanwad allanol, neu ydy ein dyddiadau dewisiadau safbwyntiau ni yn cael ei effeithio gan strwythurau cymdeithasol, social structure, fel y teulu, a sefydliadau eraill fel ysgolion, gymuned a ffrindiau. Felly dyma oedd yn ymchwil i'n edrych ar. Pan o'n i'n edrych ar y dyddiadau bobl ifanc yma, o'n i'n edrych ar beth sy'n effeithio ar dyddiadau yr unigolion yma. Ydyn nhw'n oherwydd galluedd unigolyn, ydy dyddiadau yr pobl ifanc yma wedi cael ei siapio gan nhw eu hunan mewn yn ytrach na unrhyw ddylanwadau allanol, neu ydy strwythurau cymdeithasol wedi effeithio ar dyddiadau y bobl ifanc yma. Felly dwi am ddangos i chi wan yn y sleid nesaf un o gyfweliadau o'n ymchwil i. Felly dyma'r cyfweliad gyda myfyriwr enw Joe. Dim dyma ydi enw iawn y myfyriwr yma. Roeddwn ni wedi defnyddio ffug enwau mwyn atal bobl rhag adnabod enw'r myfyrwyr. Ac oedd Joe ar ôl chweched dosbarth eisiau mynd i brifysgol yn edrych na chwilio am waith. A felly mae gen i ddiddordeb darganfod pa ffactorau oedd wedi effeithio ar dyddiadau Joe tuag at fynd i brifysgol yn edrych na chwilio am waith ar ôl chweched dosbarth. Os ydyn ni'n edrych ar y dyfyniad yma, mae Joe yn dweud yn gyntaf, wel, nath mam gadael ysgol yn gynnar,
a felly trwy gydol bywyd i mi wedi dweud, os ydyn ni'n gallu mynd yn ôl, swn ni'n newid yn dewis i o adael ysgol yn gynnar. A dyna'r peth, dwi eisiau mynd yn bell. Dwi eisiau mynd yn bell iawn mewn bywyd, felly dyna pan dwi wedi brifysgol. Felly, os ni'n dadansoddi'r cyfweliad yma, so ni'n gallu dadla bod dyfyniad yma yn cefnogi ymchwilwyr yn y Gwyddorau Cymdeithasol sy'n dadla bod ein dyddiadau ni'n cael ein siapio gan galluedd unigolyn, individual agency. Oherwydd, os ni'n edrych ar hon, so ni'n gallu dweud, wel, mae dyhead Joe's aspiration o fynd i brifysgol, mae hyn oherwydd hi sydd eisiau mynd i brifysgol. Mae'n edrych, mae'n dweud, dwi eisiau mynd yn bell. So mae'n edrych fel hi sy'n gwneud y penderfyniad yna. Ond, yn ddiddorol iawn, mae hefyd y dyfyniad yma rhoi cefnogaeth hefyd i'r syniad mae strwythurau cymdeithasol sy'n effeithio ar ddeadau ni. Da ni'n gallu gweld bod mam Joe wedi cael ddylanwad mawr ar ddyhead Joe tuag at fynd i brifysgol. Mae Joe yn sôn am ffaith bod ei mam i'n difaru gadael ysgol yn gynnar, a gallu ni ddadla bod llwybr addysg neu'r dewisiadau wnaeth mam Joe wneud wedi effeithio ar ddyhead Joe fynd i brifysgol. I'r pwynt dwi'n trio dweud ydy bod hi'n anodd weithiau gwahaniaethu, distinguish between effaith galluedd unigolyn, bod unigolyn yn siapio bywydau hunan, a hefyd effaith strwythurau cymdeithasol, so bod bobl o'n gwmpas ni yn effeithio ein sefbwyntiau ni, ein penderfyniadau ni, ac yn ein ddeadau ni. Oce, felly, os ydych chi eisiau darganfod fwy am ein ymchwil ni, ni darllen fwy am ein ymchwil ni, dyma link i'n ymchwil ni. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am rando, a dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau'r sesiwn yma. Shwmae pawb, fy enw i Morgan ac rwyf yn siarad i chi heddiw fel rhan o'ch dosbarth meistr Gwyddorau Cymdeithasol, yn y gobaith o roi syniad da i chi o ba fath o brofiad gallwch cael trwy astudio gradd Gwyddoniaeth Cymdeithasol mewn prifysgol. Roedd yn fy hun mewn gynhadledd seren fel hyn, a mewn person yn hytrach nag ar-lein, yn ôl yn 2017. Es i ysgol gwladol cyfrwng Cymraeg o flwyddyn 713 mewn pentref fach ar frig Dyffryn Tawe. Ar ôl fy dygau, fel llawer o bobl, roeddwn i'n meddwl am fod astudio meddygyniaeth, ond ychydig fisoedd mewn i'r chweched dosbarth, newidais fy meddwl a penderfynais astudio ar gyfer lefel A, llenyddiaeth Saesneg, astudiaethau crefyddol, mathemateg a bioleg ar gyfer y lefel AS, cyn penderfynu i gollwng bioleg ar ddiwedd blwyddyn 12. Symud ymlaen 4 blwyddyn ers i'r dewis fy mhlynciau, rwyf bellach yn fy nhrydydd blwyddyn a'n blwyddyn olaf yng Ngholeg y Brenin Caergrawnt yn astudio HSPS, sef Human, Social and Political Sciences. Efallai fod rai ohonoch eisoes wedi glywed am y cwrs hon, mae cael ei fasnachu fel un sydd yn agored ac yn hyblyg, sef y peth rwy'n caru fwyaf am cwrs am gradd hon. Mae'r gradd yn un sydd yn ffocysu ar Gwyddorau Cymdeithasol, sydd yn taliedig ar wleidyddiaeth, cymdeithaseg ac anthropoleg. Felly, i roi syniad cyffredinol i chi o beth bydd eich blwyddyn cyntaf yn edrych fel, mae rhan fwyaf o bobl yn cymryd papurau neu cyrsiau ar theori wleidyddol, un ar wleidyddiaeth rhyngwladol, a wedyn papurau cyflwyniadol i gymdeithaseg ac anthropoleg. A gallwch hefyd gyfnewid un o'r rhain am papurau o gyrsau arall o fyny prifysgol, fel seicoleg neu archeoleg. O ystyried ehangder yr hyn yr oeddwn yn astudio yn y blwyddyn cyntaf, cefais gyfleoedd i ysgrifennu traethodau ar bynciau amrywiol iawn, so yn amrywio o ysgrifennu ar y drefn gwleidyddol rhyngwladol ar ôl y Cold War, o fewn fy mhapur International Relations, i traethodau ar fathau newydd o deuluoedd kinship o fewn fy cwrs ar anthropoleg, a wedyn hefyd i traethodau ar Marx
dosbarth cymdeithasol a rhyw arwyoldeb o fewn cymdeithaseg. Roedd hyn yn rhoi sylfaen defnyddiol iawn i fi, oherwydd roedd e wedi caniatáu fi i darganfod beth dwi'n hoffi, a hefyd beth dwi ddim yn hoffi gymaint. A wedyn oedd yn hefyd yn helpu fi i gwella'r ffordd roedd yn gallu llunio dadleuon trwy dynnu ar wahanol rhannau o'n cwrs. Rwy'n credu bod mantais y dull eang hwn o ymdrin a gwyddorau cymdeithasol yn cael ei adlewyrchu yn y ffaith bod cyn i fi cyrraedd yng Nghaergrawnt, roedd gen i ddim syniad gwbl o beth oedd anthropoleg. A wedyn, ar ddechrau fy ail blwyddyn, wnes i penderfynu i arbenigo yn gwbl mewn anthropoleg. So i geisio disgrifio'r pwnc i chi yn hermau eong a chyffredinol, byddai'n dweud pwrpas anthropoleg yw i ehangu ein dealltwriaeth o fywyd cymdeithasol a ddiwylliannol trwy herio'r tabiaethau a defnyddion i feddwl am sut mae'r byd yn gweithio. A mae rhagdybiaethau hyn, fel arfer, wedi selio'n ddyfn mewn diwylliant y gorllewin. Mae anthropoleg yn disgyblaeth sydd yn eang iawn, a mae fe'n anodd chi i edrych o fewn a rhwng diwylliannau wahanol. A mae fe'n anodd chi i dadansoddio y syniadau, y credoau a'r camyddiadau sy'n lliwio bywyd cymdeithasol a diwylliannol amrywiol bobl o gwmpas y byd. Rwy'n gobeithio mae hwn yn gwneud rhyw fath o sylwyd i chi. Mae fe'n eitha anodd i ddisgrifio, ond i ddarlunio hyn yn well, yn fy ail blwyddyn, o'n i wedi gwneud cyrsiau fel un ar sylfaenu bywyd cymdeithasol sydd yn torri ar draws pynciau wahanol fewn anthropoleg, yn cynnwys gwleidyddiaeth, economics, kinship a hefyd crefydd. Yna, yn ychwanegol i hynny, roeddwn ni hefyd wedi gwneud papur ar theori anthropoleg a mewn y gwyddorau cymdeithasol yn mwy gyffredinol. A wedyn, mae yna 2 papur ddewisol chi'n gallu dewis. So, nes i wneud un ar yr anthropoleg o India, lle roeddwn ni'n gallu dysgu trwy seminars wythnosol gyda 2 anthropolegydd sydd yn enwog iawn o fewn y maes, a ni'n gallu siarad a cwrsio am syniadau o fewn y seminar hwnna. A o'n i hefyd wedi gwneud papur ar anthropoleg ar y dinas, a ni wedi mwynhau yna lot oherwydd roedd yna lot o lenyddiaeth cyfoes iawn, a oedd e wedi dangos i fi pa mor berthnasol mae anthropoleg yn parhau i fod o fewn ein hinsawdd wleidyddol presennol. Dwi'n credu bod y hyblygrwydd o'r gradd yn golygu mae'n rhoi cyfle i chi i newid i diddordebau eich hun, a mae hyn yn cynyddu wrth i chi fynd trwy'r gradd hefyd. A creda fi bod y prifysgol a'r colegau gyda bleth o adnoddau i'ch cefnogi chi i wneud hyn. A rwy'n credu mae dyma hyn sydd yn caniatáu chi i wneud yn dda yma. Fyddwch yn cael eich annog i fod yn greadigol ac yn arbrofol gyda'ch syniadau ac i weithio tu hwnt i beth chi'n darllen. Byddwch hefyd yn cael eich annog i ddilyn eich diddordebau a'ch angerdd eich hun. Felly, enghraifft ar gyfer fi, rwyf wedi penderfynu i ysgrifennu fy dissertation ar brofiadau cwiar o fewn ardaloedd gwledig yng Nghymru, ac rwyf wedi bod yn digon ffodus i gael diwtor academaidd sydd yn arbenigo ym maes anthropoleg cwiar, a mae hi'n gallu darparu i fi goruchwyliaeth un i un i helpu fi datblygu fy mhrosiect. Ond mae fe'n hefyd yn wir i ddweud, mae hyn i gyd yn gofyn am lot o astudio. A mae'r amser byddwch yn danfon ar astudio yng Nghaergrawnt yn dibynnu ar lwyth o ffactorau gwahanol. Felly, enghraifft, eich fath o foeseg gwaith personol, pa mor glou chi'n gallu gwneud gwaith,
ond hefyd y fath o papurau chi'n cymryd a pa flwyddyn o astudio chi mewn. Felly, roi syniad i chi, o fewn eich blwyddyn cyntaf, roeddech yn debygol o cael tua 8 awr o ddarlithoedd yr wythnos, ac wedyn, ar ben o hwnna, byddwch chi'n cael tua 1 neu 2 supervision yr wythnos, sydd pryd chi'n cwrdd gyda maybe 1 neu 2 myfyrwyr arall, a gyda academic i cael sgwrs amdano'r traethawd chi wedi ysgrifennu, a lle mae'r academic yn gallu rhoi adborth i chi ar sut i wella'r traethawd, a hefyd yn just dysgu chi mwy am y pwnc yn gyffredinol. Ond bydd eich amserlen yn newid trwy gydol eich gradd. Felly ar gyfer fi, mewn fy mlwyddyn olaf o brifysgol, mae fy dydd average fi edrych fel dwi'n gwylio fy darlithoedd yn y bore, fel arfer dwi'n cael 1 neu 2 darlith yn y bore, a wedyn cael cinio, a wedyn byddai'n mynd i llyfrgell, a mae yna llwyth o lyfrgelloedd yn Caergrawnt, a yn y llyfrgell byddai'n naill darllen ar gyfer fy reithodau neu actually yn ysgrifennu nhw. Felly, ar ôl, wrth chi'n neud hyn, yn y pen draw, byddwch yn dysgu'r sgil o darllen llawer o ddeunydd amrywiol, a wedyn troi hyn mewn i draethawd sydd yn greiddiol o fewn y cyfnod o tua 4 diwrnod. A cewch llawer o ymarfer wrth ysgrifennu traethodau, sydd yn da oherwydd mae mwyafrif helaeth o'r asesiad yma yn digwydd trwy'r ffurf o aroliadau ar ddiwedd y blwyddyn. Efallai mae hyn yn swnio'n eitha frawychus neu'n anodd i chi, ond y brif fantais o wneud gymaint o draethodau yw byddwch yn cael llawer o gyfleoedd i ymarfer ysgrifennu traethodau sydd ddim yn cyfri tuag at unrhyw gradd swyddogol. A mae hyn yn rhoi cyfle i chi i arbrofi ac i wneud camgymeriadau a wedyn gwella o'r camgymeriadau yma. So, yn termau o gyrfaoedd gallwch chi mynd, dwi'n credu mae'r sgiliau a'r creadigrwydd mae'r gradd hon yn helpu chi datblygu yn defnyddol iawn. Enghraifft, gallwch chi cymryd gyrfa academaidd wrth parhau eich astudiaeth, sydd yn rhywbeth mae'n dim lot o bobl yn ystyried cyn dod i brifysgol. Neu ar wahân i hynny, bydd lot o raddedigion HSPS a mynd ymlaen i gweithio yn y sector cyhoeddus. So, mae sefydliadau fel y gwasanaeth sifil, llywodraeth lleol, NHS neu gwaith cymdeithasol. Ond mae yna hefyd cyfleoedd i chi mynd mewn i yrfaoedd arall fel diwydiad amgynghori, sef consultancy, os mae hyn yn rhywbeth sydd yn diddordeb i chi. Yn y pen draw, ar ôl eich graddio o HSPS yn Cambridge, bydd cyflogwyr yn awyddus iawn i defnyddio eich sgiliau cyfathrebu ar lafar ond hefyd ysgrifenedig ac eich meddwl beirniadol a gwerthusol annibynnol chi wedi ymarfer trwy gydol eich amser yma. Dwi'n credu mae hyn hefyd yn cael ei ategu gan y fath o sensitifrwydd aml ddiwylliannol mae enwedig y cwrs anthropoleg yn gallu darparu i chi. A mae rai enghreifftiau arall o yrfaoedd y gallwch cymryd gyda gradd HSPS yn cynnwys pethau fel newyddiaduriaeth, cadwraeth a threftadaeth, y gyfraith, addysgu neu cyhoeddi, publishing. Felly i gloi, dwi'n credu y peth pwysicaf yw i annog chi i feddwl am y ffyrdd y gallwch tyfu a dysgu trwy astudio gwyddorau cymdeithasol yn y prifysgol, ac i chi i fod yn ymwybodol o'r drysau, y drysau sy'n gallu cael eu hagor i chi. Yn enwedig os chi'n ystyried astudio gwyddorau cymdeithasol yng Nghaergrawnt, dwi'n credu bydd eich awydd gwirioneddol yn bendant yn cael ei feithrin ac yn cael ei ategu gan y gyfoeth o adnoddau
a chyfleoedd sydd ar gael yma mewn Caergrawnt. A dwi'n credu mai hyn yn rhywbeth sydd yn hyd yn oed mwy berthnasol a phwysig i chi fel disgyblion Cymraeg. Mae hyd yn oed edrych ar y wefan neu penderfynu i ymgeisio i prifysgol fel hyn yn cam tuag at fwy o fyfyrwyr Cymraeg mewn sefydliadau fel hyn. A mae hyn yn angen bendant wrth i ni ystyried pa mor difrifol yw'r tan gynrychiolaeth myfyrwyr Cymraeg yn y prifysgolion gorau. So diolch yn fawr iawn am rando ar hyn sydd gen I fi ddweud wrthych chi, a byddaf yn nawr yn pasio nôl i'r host ar gyfer cyfarwyddiadau ar beth sydd diwedd nesaf. Nawr cofiwch y bydd y dosbarthiadau meistr yna ar gof a chadw I chi eto. Over the last 2 days, you've had the opportunity to attend 4 different masterclasses. But if you wish to see more, the series of masterclass content will be available to you to view after the conference is finished. Gobeithio chi gael rhagflas buddiol am y pynciau amrywiol. The conference has hopefully helped give you a feel for what it might be like to study the different subjects at university level. Amser I fyfyrio eto nawr. It's now time to use the next 15 minutes to reflect on all the masterclasses you've seen over the 2 days and build on the masterclass reflection resources you used yesterday. Os mae heddi chi'n ymuno ni, if you're just joining us today, these will have been sent to you previously or can be downloaded in the lobby area. Ac felly, ewch i'r lobby i'w lawrlwytho. Reflect upon which masterclass you enjoyed most. Beth sy'n mynd a'ch bryd? Which big ideas and research would you like to be a part of investigating when you go to university? Yna, nôl i'r brif stafell I wybod mwy am heno. I'll see you back in the main room at 3:35 for some final instructions before this evening.
Gobeithio bod yr adnoddau'n fuddiol I chi. I hope these resources have been helpful for you to put in place the next steps in your learning journey. Defnyddiwch nhw I helpu ddarganfod beth sydd orau I chi. Continue to explore the different options available and use the reflection resources to discuss your options with your parents, teachers and carers after the conference. A dyna ni am y tro. That's the end of this afternoon session. Nôl am 6, head back here at 6 for the last evening session of the conference. Ac mae 'na newyddion cyffrous ar y gorwel. We'll have an exciting update for you about the 2021 Seren Summer Schools and more Q&A sessions. Yeah? Cofiwch am y sesiwn holyg ateb fyw, that live question and answer session on applying for international courses and summer schools. So don't forget to send in any questions. Anfonwch nhw at seren@casba.biz. See you all at 6. Hwyl am y tro.